Elle m'a dit que on voulait l'arrêter. Elle m'a dit ça il y a plus d'un mois. C'est aux environs de 9h, 9h30. Des hommes en tenue à bord de Land Cruiser 4x4, trois, je crois, de couleur blanche, et une autre voiture sont venus dans le quartier. Roulés en trombe, sont venus jusqu'au niveau du petit goudron que vous voyez dehors ici. Et ils sont entrés. Néné Oussou était en train de prendre son déjeuner, ou avait fini de prendre son petit déjeuner. Elle était prête pour aller à une cérémonie, je crois, de mariage. C'est en ce moment qu'elle a été arrêtée. Elle a été arrêtée par trois gars. Parce que le premier qui l'a prise, elle a voulu se débattre, trois sont venus la prendre. L'un l'a prise au niveau du cou, l'autre au niveau des hanches, l'autre les jambes. Après, on l'a mise dans un véhicule et puis ils l'ont emmenée. Je dis entre 9h, 9h30. Oui, en tout cas, à ma connaissance, c'est la première fois que je vois ça. Non, moi, elle m'a dit que il y avait un, si vous voulez, on voulait l'arrêter. Elle m'a dit ça il y a plus d'un mois. Mais peut-être qu'elle pensait que c'est pour des élections et qu'elle appartient à un parti politique qu'on appelle l'UFDG. Peut-être c'est à cause de ça. En tout cas, c'est dans ce sens qu'elle m'avait expliqué. Mais aujourd'hui, nous, on ne s'attendait pas à ça, puisque les élections sont déjà terminées. On pensait qu'elle était déjà en sécurité. Et peut-être elle-même pensait à ça. C'est pourquoi elle a baissé la garde. On hi'i, laamu si jaasi, si Alla ittii fiira e laamu, ko sifa ɗun ɗoo ngu watta. Kidnapugol ɓiɓɓe, rewɓe, sonnaaɓe, haanaaɓe teddineede. Ɓe woñaa fus, hibbaa fus. Kidnapa mawɓe. Ɗon anndi ko ɗun Dumbuya jokki, ko mawɓe, nawyuɓe, e ɓiɓɓe, ɓe anndaa hay huunde. Ɓe jomaa juuɗe, jomaa koyɗe. E rewɓe, sonnaaɓe, maapiiɓe no wuurira e no wurnira ɓeynguure mun. On yi'i. E nawnuɓe, ɗen anndi Maabori. O gooto kidnapaama sinaa Dumbuya. E kilan makko on, Firawna. On yi'i. Ɓee ɗoo kadi, hay gooto kidnapaaɓe sinaa Dumbuya e kilan makko on. Musiɓɓe. Jooni non yimɓe questiona ɗun ɗoo, ɗii piiji ɗoo. Mi no anki ka vidéo to woɓɓe no ina forcément no woodi ko ɓe waɗi, ko ɗun si ɓe kidnapa. Ñande Alla rewni ɗun ka hoore famille maa, nden ñande a accay questionugol bone e hoore goɗɗo. Musiɗɗo. Laamu ngu Alla itti fiira e mun, naa ɗun ko honɗun nangi debbo, ɓiɗɗo, nayeejo, nawnuɗo. Ko ɗun ko yimɓe ɓe jaasuɓe, yimɓe ɓe Alla itti fiira e mun, haa jooni ɓe inni ɓe laami. Selon ko ɓe inni ko wo kamɓe ɓe laami, ko kamɓe gañi élection 85%, ɓe jinda ɗo ɓe kidnapa yimɓe. On hi'i oo ɗoo hay waɗay ɗo interview o suusataa yaltinde yeeso makko ngon fii question de sécurité. Musiɓɓe. Kamen jooni na radio, na télévision, hinaa hay blogueur jo, dénonçay ɗo alaa. Si a wonii Lagine, a udditii hunduko maa kon, a haalii ko woni e feƴƴude kon, ko ko yiɗaa ko wonɗaa e haalde. A waaltaa ka maa. Ko jemma ɓe arata ɓe kidnapa ma. Ko nii Firawna kay, ko nii laamu makko ngu wonno. Fow no anndi solution on, hay gooto fonɗaa. Mo kala no ɗaɓɓiɗa tun.